الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا، لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب. رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا، لا تنقضي، أنت لل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga bangensa mi a pphamakineg imanto, manga ginawai ami, manga pagari ami ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, manga babay ami sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, na imanto na ika-17 ko Ramadan. Subhanallah, tanto a madilapet a giyangkaya kapakasasagad a giyangkaya Ramadan. Oto a giyangkoto a solotan sa Burukut. Assalamualaikum, solotan. Giyangkoto a pagari akn a si Muhammad Yahya Archie Linog. Sa maana oto na giyangkaya ika-17 ko Ramadan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii sa Islamic history na giyaya so Battle of Badr. Salam rkano san a manga viewers ami sa Mamlakatul Arabiyatis Saudiyah, sii san sa Makkah, Madinah, Riyadh, Buraidah, kalangkap iyan sa giyangkanan a Kingdom of Saudi Arabia. UAE, manga listener and viewers ami sa giyangkaya programa tano. Salam rkano san sa Qatar, sii sa giyangkaya koliling a Pilipinas. Inaona ko, iyoman tano ron aya giyangkaya di tadi kapanalan salam. Ari, assalamualaikum, Director Brad Kosani Dirogongan. Alhamdulillah, giyanan so mananabdar a Bureau Director sii sa giyangkaya National Commission on Muslim Filipino. Congratulations, Brad. Di tano di manalan salam ka iptmbang tano sa giyangkaya opama kapakagegedam o oman isa sa kaora. Di na makagegedam imanto o oman isa sa giyangkoto a kapakaw niyan, sabap sa giyangkaya karanti a giyangkaya alongan ka, ay na o minitaboded mambo sa giyangkaya summer season a giyangkaya di tano di kap-Ramadan. Na ino ka di mambo aya di takatakpan o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya a balas iyan. Sa maana oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na inaw, giyangkoto a ika-17 ko Ramadan, na giyoto so Battle of Badr. Subhanallah. Tanodan tano manga pagari akn a manga viewers, ka pagampaganay ini a piyakiilayan o Allah subhanahu wa ta'ala ko tabang iyan ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko makapantag on ko katidawa. Aya maana a katitotito niyan na so Nabi tano a rawatan tano, idolo tano, songkadn. Na miyakasagad aki manga pagari akn sa datar angkaya kararas o kaora. Pd akn a di komplin a tig iran a di ta matay sa giyangkaya COVID-19, maana giyangkaya coronavirus na aya ipatay ta na giyangkaya kaora. Subhanallah. Ketaasir tano so kadato o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka da dn a miyatay a ongos a satiman bo a kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya giyangkoto a tongaw a matatago sa giyangkoto a maitem a ator ko didalem a ragat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na masisiyap oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya oto man i ino tano di mbatobatog so Allah subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Langon a bantogan na rk o Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb. Kena ba giya bo a kiyaadnan iyan sangkaya 17,000 a alam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka pphakakn iyan pd, pd tano ron. A pphakakn tano niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba aya bo a source a pangnngkn tano na DSWD. Di ka adn a DSWD o Allah subhanahu wa ta'ala, minisorat sii ko oman i isa rktano. Sii ko ika-120 gawii tano ko tiyan o manga ina tano na minisorat on dn a giyangkoto a food assistance from Allah subhanahu wa ta'ala. O di tano anan malangan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano khada sa giyangkaya doniya. Subhanallah. Na giyoto i pakakasoy tano a giyangkanan a pangimbnar tano. Ka igira kowan a giyangkaya mambo Iblis na mala i manga gomaan, ka igira kowan a ini niyan di mangomaan a giya bo angkaya amelioration na aid, assistance from the government. Na pkhalbatan iyan a giyangkaya pangimbnar tano sa giyangkaya di rktano di kanggasti o Allah subhanahu wa ta'ala. Na imanto na Ramadan, Ramadan na pphakilay o Allah subhanahu wa ta'ala so kadato iyan. Kagiya na sii ko i'lan akn, giyangkoto a i'lan akn, ka o manggawii na pangali akn, o ba ni ba tig iyo a, ibarat na ba nda di mbgay sa targhib si Maulana na aya first thing a miyaka-acknowledge sa giyangkoto a i'lan akn kagiya di niyo pkalipati so live Wasiyat Talk Show, na paganay ron na si Naima Haji Nasir Mauti, si Mike Tahir, si Brad Nuruddin Abdullah, si Aisha Tahir Gulam, si Muhammad Said B. Dirangguin, karoma giyangkoto a panogangan akn, si Rahma Kudarat, ago giyangkoto si Sara Ipi, ago si Alia Mambuay, ago si Engineer Alexander Muhammad, ago giyangkoto a ina angkoto a wata akn mambo san sa Cagayan de Oro City, si Ummu Zainab, na 10 oto a paganay a miyaka-acknowledge sii sa giyangkoto a i'lan tano. So manga likers tano sa giyangkoto a i'lan tano na paganay ron na si Saira Kabugatan, si Muhammad Ali Tahir, ay, panogangan. Giya so panogangan akn a miyaka-retire a auditor. Si Prince Ali M. Taunting, si Haji Amira Bansaw Binaning, babay ko. Ago si Abdul Muhaimin sa One Bangsa. Inaw, giya katiba One Bangsa sii sa giyangkaya programa tano. Na sabap ron na di akn skano maompas, ibarat na pamton, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mambagian iyo so balas a kapamowasa, mambagian iyo so di dn a pitamanan iyan, da dn a pitamanan iyan a ititiyalagad rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a di akn rkano di panotolan a sii ko Ghazwat Al-Badr. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, minipantag imanto, imanto i kinipantag iyan. Sa ika-17 ko Ramadan. Aya maana a katitotito niyan na labi-labi ba dn a 300 so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyobat siran. Giyobat siran o, antonaa ini ba, manga Quraysh, kaoto si Haji Aisha. Babay ko, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino na so kiyagobata kiran o manga, antonaa ini ba, manga Quraysh na kadadaowan siran ka makatlo matakp so kadakl o manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sii pinikiilay o Allah subhanahu wa ta'ala a di kano dn pkawan, di kano dn pphangndam a manga Muslim. Ino. So Allah subhanahu wa ta'ala na sii sa Surat Al-Anfal, andang tano dn aya miyapamanothol, ika-17 ko Suratul Anfal, angkoto a kapngkira o Allah subhanahu wa ta'ala, ino, ba skano ari ya Muhammad i pmono kiran, i sakn dn i makipmono kiran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaoto. Opama na giyoto i di tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala, kna ba skano, a tig iyan, i pmono kiran, ka sakn i makipmono kiran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Falam taqtuluhu walakinnallaha qatalahum. Allahu Akbar. Wa ma ramayta idh ramayta walakinnallaha rama. Sii oto sa Surat Al-Anfal. A pakipmono akn siran man, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino man i kapakato mambo o manga mushrik, manga taw a manga Quraysh a gomiyobat sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyo-liyo sangkoto a kapphakilbdn kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, ka di mamasa so manga sahaba, ka anda i kikolatn iran sa giyangkoto a lbad iran. Na sadn sa kasasangoran o lima iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na palapalaya dn pkora, palaya dn pphatayn. A di a tipangan siran man roo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pnapatitiyoman opama so Abu Ubaidah bin Jarrah. Giyoto mapnotol tano anan ko miyangaona a lecture tano. Skaniyan i pagampaganay opama a miyashahid sangkoto a, antonaa, taon a miyakatalingoma ko masa o Umar radiyallahu anhu, na di tano igira kowan kabibiyaksaan so Abu Ubaidah bin Jarrah, na pd anan ko 10 a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pagampaganay a pakasold ko sorga. Ay, pandapat iyo. Tig iran a, antonaa bs i mililbi o Abu Ubaidah bin Jarrah, ka si Abu Hurairah, so manga pd a manga recognize tano a manga sahaba, na da mapd sa giyangkoto opama na 10 a pakasold ko sorga, paganay a pakasold ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, manga sahaba. Na aya pd a kiyamililbi o Abu Ubaidah bin Jarrah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pnapatay niyan man na sii ko Battle of Badr na aya miyasanga niyan na si ama iyan. Allahu Akbar. Adi a miyagalaw. Miyagalaw so manga sahaba. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya miyasanga niyan na si ama iyan. Subhanallah. Na margn oto a sangan aki, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya so kiyapakatabana o Allah subhanahu wa ta'ala ko pagampaganay a battle between the Muslim and the Quraysh. Giyangkaya ika-17 ko Ramadan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino. Kasanaan tano dn man ari so Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a piyakataban akn skano man sii sa Badr, ka liyoliyo pn sa giyangkoto a di kapakinggilong, pamana pakinggolimaan o Allah subhanahu wa ta'ala ko kaplbada ko manga Quraysh, na piyakatana iyan pn so 3,000 a manga malaikat. Allahu Akbar. Subhanallah. Maana ki manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, khapakay dn a di tano aya, di pkoon tano aya rawatan, a kna ba tano bs indadarainon o Allah subhanahu wa ta'ala. It's matter of tadarru. Giya bo a kaptaptapay tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na pkaoma dn a giyangkaya tabang o Allah subhanahu wa ta'ala a pkaklas niyan angkaya si corona. Pphamayabay dn angkaya si corona o bgay so Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na aya sakn na aya malo akn pkiwida akal na kagiya ko gagawii na milinog. Ala, antonaa ini angkaya? Antonaa i bisa masosogat tano pn a morala, masosogat tano a coronavirus. Na katii pn a lomininog, adn a miyakaisa rakn on the spot na minisa siran, Maulana, ino pama plinoga? Ino tano plinoga? Aya minismbag akn na, ay pd na pman anan ko rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi mana, aya mana katawi tano sa giyangkaya linog na kna ba ini pimbago a news. Giyangkoto a sii ko da pn makaoma giyangkaya COVID-19 na di preparadoan a giyangkaya Metro Manila ago giyangkaya nearest provinces, na adn kon a big one sa pkaoma sii sa Metro Manila. A'udhu billahi min dhalik. Ya Allah. Di ka pakatalingoma ka mataan a katawan ka so manga ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkaya masa a tanto a makagegedam sa giyangkaya, magegedam ami sangkaya Ramadan, pantag sangkaya minipantag sa lockdown. Na aya katitotito niyan na apiya giyangkaya mambo a inipamgay a DSWD, da makaampl sii ko madakl a taw a makakikinanglan. Ya Allah, na katawan ami a ska i pkaampl, ska i pkagasto rkami, ska i Kadnan ami a kna ba mi mapmangndao ko kinanglan ami. Ogaid na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na pangantokan ino pn a isasarngan a linog. Na kagiya so man so linog, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kasagadan dn a giyangkaya doniya. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa qalal insanu ma laha. Yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha. Bi anna rabbaka awha laha. Yawma'idhin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sadaqallahul azim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Igira a miyakatalingoma so linog ko lopa, ka miyakatalingoma on so iplinog on. Allahu Akbar. Wa akhrajatil ardi athqalaha, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pkaliyon, a pkaliyon ko lopa, a pkaliyon ko lopa a giyangkoto a mipapnd on. Ino kapapnd iyan so lopa, na kagiya di imbaradosa so manga taw ron. Subhanallah. Na aya maana matao ari ko manga dosa na sktano a manga Muslim, ka ba katawi a giyangkaya bala tano ko tapar. Antonaa i kadosaan iran? Aya katawi iran on na sapakabrg na bitamina. Na sktano na katawan tano a di kapakay o ba tano minom sa pakabrg, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan ayo manga Muslim i kadodosa iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan iyo man ari, manga pagari akn, manga bangnsa akn, a giyangkaya kapakandadam a giyangkaya gilopa, ka aya plalakaw ron a manga Muslim na maawid sa dosa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min dhalik. Inaw. Piyakatapitapi dn so haq ago so batil. Aya ipepondiyong ko masjid na poon sa batil a pirak, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Andamanaya ari i di kagbaw o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya doniya? A'udhu billahi min dhalik. Inaw. Inaw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar na aya kagiya pepakambinasa mata. Wa qalal insanu ma laha. Ino aya plinog ari, Maulana? Ito i pakaiza o manga manosiya. Ari manga pagari akn a manga ulama, na ipakaiza rktano aya o manga taw, ino aya plinog? Na aya kaplinog on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kagiya di aya di panotolen a giyangkaya lopa a plinogn. A giyangkaya kadaklan a plalakaw ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di siran di maginetaw sa sopak ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino oto ngba o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya doniya? Subhanallah. Yawma'idhin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Anday ka antiyor a giyangkaya doniya. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Anday ka antiyor iyan na kilangan. Na ri manga manosiya, kataya sa miyanggalbk iyo. Dharratin khayran yarah. Miyakanggalbk kano sa datar bo indng a tikap a mapiya a galbk na pkiilay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin, ya Allah. Ya Allah, pakiilay ngka rkami giyangkaya miyakaitkit ka di ami di manggalbk a giya bo giyangkaya kapnggoraok ami sii sa giyangkaya social media. Pantag bo aya sa awid a akal. Sii sa giyangkaya pagtaw, awid a akal ko manga ginawa mi. Ka ba miya idi katawi a giyangkaya doniya na anytime na ngbaan ka, ka miyada man so Rasulullah. Miyada so Nabi, rahmatun lil alamin. Katatagoy sa arga sangkaya doniya na miyada man ari so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arga a giyangkaya doniya. Therefore, manga pagari akn, manga babay akn, anytime na giyangkaya doniya na ngbaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya la'na. Giyangkaya doniya a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, ad-dunya la'na, giyangkaya doniya na pimorkaan akn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan o kagbaa ko ron na kosokoson akn na pakadmbgn akn, Allahu Akbar. Ipakitog akn sii ko ampas o naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min dhalik. Aya pandapat iyo. Aya imanto di pagoradoradan. Aya imanto di konti-kontisan. Aya imanto di itotolakan o mbatabataa. A'udhu billahi min dhalik. A'udhu billahi min dhalik. Iyo di opama na pphag-explain tano ron aya. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Malagid sa giyangkoto a amal a mapiya. Indng a tikap a amal a mapiya na pkiilay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. So miyanggalbk tano a indng a tikap a marata na pkiilay pn o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min dhalik. A'udhu billahi min dhalik. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabap roo na giyangkaya opama na di tano sii di kapamanotolan, na adn a mababaloy a mawdo tano, na malo akn dn laboan ka kagiya igira ko ana pkhatimaran na di tano mapasad pman, na tig iran a pagawa bo dn i Maulana a giyangkaya main topic iyan. Aya oto a kiyapoonan tano a topic, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mawdu a tig iran, na giyangkoto a kapagaloya tano sii ko kabnar o manga wata sii ko manga loks iran. Anda oto sabap? Na so kabasa ko a kinanglan aya o manga loks a maamad iran. Oto. Na so mambo so manga wata na kinanglan a maamad iyo a giyangkoto a mababaloy a sasakatn iyo ko manga loks iyo na di niyo pakapsobra. Aya pandapat iyan. Paganay ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sktano a loks na giyangkoto a miyaaloy tano kagai a ipngilobata sa mapangaroma o wata ta a mama, opama o mama a wata aka. Oto. Na datar iyan mambo so wata aka babay na ipngiloba aka sa makapangaroma on a aya adn a taks a inibgay o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya kowaan ta na so magagama. Oto. Ka ibarat na adn pn a manga taks sii ko Sharia al-Islamiyah, aya makaoma ko rka a pangaroma na magagama na di ngka kon pakapanogn, na ibarat na paka ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Na ba kna aya pitharo ka kagiya ba ibarat na para ini sii giyangkaya manga ustadz, manga guro, di. Ka hadis anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So mambo so Manga wata tano a manga mama na aya pakipengaroma on na ndodon so agama. Pajfarat yadi. Giyoto i kapagontok o lima o dato, aya mapengaroma niyan na ndodon so agama. Miyapamanotol tano dn a giyangkoto a ndodon so agama a manga bai. Na aya mambo a paradak iyan na manga Amiril Mu'minin. Oto. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndatar san so wata a mama ago so wata a babay. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii sa giyangkoto a kikaogatan ko wata aka, na sakata a ama ago ina, na pngaliyan iyo kon o ba kano di makatidawa. Opama na sii sangkoto a kaogat a giyangkoto a ina, ka di giyangkoto a kaogat o manga bai, kano manga bai na katawan iyo i grade o kaogat iyo, na datar kano sii sa battlefield. Di kano di jihad fi sabilillah. Sii ko katiya kaogat iyo, 7 months, 8 months, 9 months, 10 months, 1 year, 2 years. Tig iran antonaa i misobra giyangkaya, ibarat na manga itongan on i Maulana. Oway, aki, kaplano kano bn man angkaya manga doktor, a tig iran a kowan a, miyakasobra dn so olan-olan iyan, ka miyaka-11 months, pagopiraan si karoma ngka. Giyoto a di mamora kangkoto a OB-GYNs, ka adn makapira. Adn a makaopira, maka-cesarean. Giyoto di mamora. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, isa sangkaya pat a madhab, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakapat ragon a kikaogat on i ina iyan. Subhanallah. Go bo mimbowata. Kagiya makambowata, ay kalima ragon iyan na mataw dn tero sa Arab. Subhanallah. Na adn mambo sii rktano sa Ranaw na giyangkoto si pagaloyin so ingaran iyan na pagari akn a ulama na miyaogat si karoma niyan na aya kiyambowata i karoma niyan na miyakadowa ragon. Subhanallah. Na oyagoyag. Maana manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sii sangkoto a katatago o wata sii ko tiyan o ina iyan na aya grado o ina na datar ka o sii sa jihad fi sabilillah sa maidan. Opama na sisii ka sa maidan. Anda sabap? Na opama ko matay ka roo sa giyangkoto a kaogat ka, na diri soka. Miyasahid ka sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd oto a kasahid a giyangkoto a pphatay ko kaogat iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pd oto sa kasahid. Giyoto i aya kokoman sa sharia al-Islamiyah, na so kaogat o bai na datar skaniyan dn o pgatin sa battlefield. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabnar o wata i kaogat. Na aya di niyo di pagistoriyaan a mister and missus na ibadat. Antonaa onon i bala so kasambayang. Antaa i mana miyakason sa pamikiran akn a kasambayang. Oto, kagiya ina aya miyaaloy akn na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na so 12 rakaat a sunnah muakkadah na anda i kapasad angka roo. Pgitongan iyo a. Ska mambo a ki mister na pgitongan ka, ba on lomopas si misis ka. Ay, ibarat na sagdaan ka, da ka makomplito a giyangkanan a sunnah muakkadah ka, aya bo pisambayangan ka na paralo. Na ino nga di komplito, bila bo giyangka lohor ka pat ka rakaat a sunnah muakkadah ko onaan iyan, na sii ko oriyan iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na dowa rakaat. Sii na aya mapiya a message, di ako bn kabasa giyangkaya kowan ka ki, miss you also. Subhanallah. Na kasambayang a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinakinanglan na di niyo oto di pagistoriyaan. Khapakay pngganap iyo ron a datar, opama na pd a kokoman a kasambayang, ka kagiya aya katitotito niyan na aya bo man a kapagawa o Iblis a plalong rka na aya kagiraw, Allahu Akbar, na miyaantiyor skaniyan. Na anda dn pman i kambatiya ka, na di kaniyan man di pangratn. Na taman sa pkharibat a giyangkoto a mapipikir ka a rakaat a kiyasambayangan ka. Subhanallah. Giyoto i kinakinanglan na amadn tano ko manga goro tano. Ay, manga pagari akn a manga ulama na smbay tano ko manga oras tano. Busy ka, giyangkaya opama na asasi sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, Na aya tano di paniminar ko manga taw ka giyangkaya kiya-experience ako ron sii ko kapsong akn ko manga ingd. Aya di akn di paniminar na asasi, pamana datar o kapagistinja, kapagabdas, kasambayang, antonaa on i ibarat na ghuslul janazah, so karigoa ko miyatay, kakapana ko miyatay, kasambayanga ko miyatay, da mataw ron. Kaya na kadaklan man sa psambayang sa miyatay na ba dn di panmbotbod. Giya bo a kaprnganan iyan ko di magimam, na kna ba adn a pmbatiya niyan, ka di niyan katawan i pmbatiya niyan sangkoto a salatul janazah. Ay, pandapat iyo. Miyakadakdakl a kiyabnaran akn sii ka amay ko di nggagamagaman na pakatindgn tano na antonaa bs i pmbatiyaan sangkoto a pat a takbirat sii ko giyangkoto a salatul janazah. Na da a mapnotol iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na datar a giyangkaya kapnambayang tano na giyangkoto a karirimbit i misis ka na di niyo di i-discuss-an angkoto a manga hokoman o kasambayang. Aya pd a hokoman iyan, ipangga rkano aya tips, ka kagiya igira ko ana, pkhalalng ta o Iblis ko katitindg ta ko sambayang ta, pnggnggabn ta, barang-barang dn a pkhalipatan ta so ibsakb ta. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, adn oto a miyakaisa. Maulana, igira a miyaribat so kapsakb ta, ba oto kasujudi sa sujud sahawi, di aki. Ba anda biwir san ska, kna ba oto kinanglan i ba kasujud sa sahawi, ka kagiya miyaribat so kiyasakb ka, ka asar adn a minisakb ka, isa ka kalima, datar o alif lam mim. Na miyakonsider oto a sakb, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kna ba ngka kasujudi sa sujud sahawi. Giyoto i manga hokoman anan. Antonaa i mbgay akn rkano a tips? Ka kagiya ibarat na pkhalalong tano o manga Iblis. Na anda i kapakasalam tano, "Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh." Assalamu alaikum. Makasalam tano sii sa diwang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pnagontamanan tano i makapagistighfar tano sa aya minos na makatlo. Astaghfirullahal azim. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Wa atubu ilaih. O, mano, ibarat na di kapad so oras ka na kiyataan so astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Na makapagistighfar ka sa makatlo, na langon a miyaribat ko kiyasambayang ka min takbir ila salam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyangkaya kokoman a kasambayang, giyangkoto a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Na aya kapsambayang tano na datar o kiyasambayang o Nabi, ipoon ko takbir, na taman ko salam. Giyoto i maalosot sangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. O poon maribat, na pagistighfar ta sa makatlo. Na o makapagistighfar ta sa makatlo, na insha Allahu ta'ala na miyakorek so intiro na kiyasambayang ta. Panabat iyo, na manga tips anan, manga pipiya. Giyoto i paganay opama na giyangkoto a kaogat angkoto a bai, na kabnar angkoto a ikaogat iyan, na aya pmanotolan iyo a karoma i, na kapagibadat, aya mas mapiya na pmbatiya sa Qur'an so maogat a bai, so mambo so dato, na lalayon pmbatiya sa Qur'an, na pkneg a giyangkoto a wata sii sa tiyan o ina iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanaya na aya bo a sangkaya oras tano na sa 10, di, 19 ka minutos. Na kna kaplakaya na, insha Allahu ta'ala. Na sii ko kimbawataan. Kimbawataan ko wata. Na kabnar o wata, mama, babay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, i pmbawata, na pgbangan ago kamata. Giyangkanan a adhan sa kawanan a tangila o wata, na kamatan sa diwang tangila o wata, na giyanan a tig iran i history of mankind. Piyagbangan, kiyamatan, ogaid na da kasambayang. Giyanan bo i miyanggolawla sa doniya a piyagbangan na kiyamatan, na da a kasambayang. Anda oto sabap? Na amay ko salatul janazah, na da a kapagbang, Da a kakamat, kagiya bo a kapsambayang rka. Subhanallah. Koto agi, giyangkanan a adhan wal iqamah, sii ko kinimbawataan o wata a Muslim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyanan i history of the mankind, the beginning and the conclusion. Kakiyamatan, aya bo a pnayawn tano imanto, na giya bo a kapsambayang rktano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min dhalik. Giyoto imanto, na pnagontamanan tano a giyangkaya kapphagintaw tano, kagiya aya bo a da makatalingoma na giya bo a kapsambayang rktano na andamanaya i ma-perfect so di tano di kapakindolona ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya mala na giyangkaya di tano di kapanambayang. Giyangkoto a di tano di kapanambayang na ba tano ron na makasorongi sa ibarat na limpangan o manga iblis, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sakon sa mapiya a kiyapakasambayang iyan, min takbiratul ihram, ngoto a kanggiraw ngka Allahu Akbar. Na taman sa makasalam ka, na di ka madadag o iblis, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na anda dn i kapakasalam ka na pmbaropa sa miyakataytayd a giyangkoto a sambayang ka, na tpnay ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, na giyangkaya oripn ka a pipiyapiyaan ako niyan sa kinitindgn iyan rakn. Ya Allah, na pangnin akn rka mambo a pakasoldan ka sii ko pintoan a babus salah sii ko sorga aka. Oto, pphamangni a giyangkoto a sambayang ka, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na igira pman a riyapido tano ron, ka madakl a di manambayang a pkasambosambok dn ko di mbibitiyarai. Subhanallah. Aya na ron sa pkasambosambok na inikapangiran na, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Na aya dn a kisompat iyan on na smbong sangkoto a bitiyara. Giyoto, aya niyan, ino oto miyakagangganan iyan di kapakasambayang, ka kagiya pkasambosambok dn sa giyangkoto a manga bitiyara. Adn di niyan dn katigrani da na makapagistighfar, makapagistighfar, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya angkoto a kabasa tano a sa magistighfar tano, na miyakorek so kiyasambayang tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadn sa manga taw a manambayang a di niyan pagonganganan, o di niyan mbilangatawan angkoto a kinitindgn iyan ko sambayang. Antonaa i sogan o sambayang pman? Na pmbaropa sa miyakaratarata i paras i bontal. Na pmangni mambo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala, "Ya Allah, giyangkaya oripn ka a bininasa ako niyan, na pangnin akn rka a binasaan ka mambo." A'udhu billahi min dhalik. Sii ba tano dn a di pakasambayang a aya resulta o sambayang ka na binasaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, hay manga listener akn, manga viewers akn, na ipoon imanto na di tano di mbilangatawan, anda oto sabap, as-salatu miftahul jannah. Kataya, miyakasambayang tano imanto sa ibarat na asar na magrib bo, na piyapiyaan tano. Kna ba giyangkoto a, kagiya plapis tano na kiyalipatan tano na ngaya kapiyapiyai ko salatul magrib. A bila bo giyangkaya salatul magrib, adn pn a oriyan iyan sunnah muakkadah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min dhalik. Na sii ko kimbawataan on, na giyoto i sogan tano a pagbangan, kamatan. Na sii ko ikapito gawii niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pakapagakikan. Imbgay sa akikah. So wata a bago a mama, na dowa timan a kambing. Na ri, manga viewers a, pero manga viewers imanto a miyakadadakl i otang ko manga wata iyan. Di makapamagakikah so manga wata iyan. Subhanallah. Otang anan a, otang. Sii ko wata ka, da nga mapakapagakikah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na pakalotang ka sa computer. Pakalotang ka sa Apple, tonaa oto ba, laptop. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na giyangkaya wata aka na da ngka milotang sa satiman a kambing, akikah niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko ikapito gawii, o di ka khagaga na sii ko ika-14 gawii. O di ngka khagaga na sii ika-28 gawii. Ptk ka pn, ptk ka pn, ptk ka pn. Imanto miyaka-10 ragon. Maulana, khapakay a bgay akn sa akikah so miyaka-10 ragon a wata akn. O ay, kaotang ka anan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii sa giyangkoto a ikapito gawii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na mbgan sa mapiya a ngaran. Mapiya a ngaran a. Mapiya a ngaran, isangay ko manga sahaba, isangay ko manga nabi, isangay ko manga pamilya o manga anbiya wal mursalin. Giyoto opama i imbeto tano ko manga ibarat na manga wata tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Otang tano oto sii ko manga wata tano. A giyangkoto ibarat na kiyabetowi tano, ka di tano ron kabetowi sa mapiya a ngaran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa giyangkoto a kimbawataan on, na mlagid sii so ama ago so ina. Anda oto sabap na miyaaloy, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa Suratul Baqarah, Suratul Baqarah, sa ika-233, ba'da a'udhu billahi minash shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayn. Liman arada an yutimma ar-rada'ah, wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Maana so ina na minipatoray on so kapakaombongan iyan ko rarb iyan ko wata iyan sa 2 ragon. Assignment ko manga mothers, ari manga sister a manga mothers. Madakl aya di mbantay a miyakadadakl i otang ko manga wata iyan ka pinikisoso niyan on na, subhanallah, pinikinggatas iyan on na gatas a sapi. Di pn makasisigurado antonaa on a gatas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyangkoto a pinikinggatas tano ron a kna ba poon ko rarb o manga bai, rarb o manga ina, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Contaminated milk, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pori ba sii na giyangkoto a ptgoan sa gatas a. Ptgoan sa gatas na di niyan plalasi. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa kiyatanga bo so salongan na tagoy ngka sa gatas paroman. Na ibarat na pakiinom ngka ko wata aka. Ka o di dn na diri-diri so dn a kapagilbi niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na giyangkoto a rarb o ina, na apiya dn na pigo sa miyakadowa olan angkoto a ina, na kna ba pgodowa a giyangkoto a wata a pphakaombongn on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so mambo so giyangkoto a, antonaa ini, antonaa i balas man sa giyangkoto a sii pphakaombongn o ina so wata iyan sii sa rarb iyan. Subhanallah. Na sii sa giyangkoto a kapphakaombongan iyan on na tlo tk a gatas a poon ko rarb iyan. Na mas mala i, mas mala oto i balas a di so kapnambayang iyan sa 100 ka rakaat a nafl. Allahu Akbar. Na sii pman sa giyangkoto a kapndidawan iyan on, ka igira mambo a giyangkoto a wata na pginom sa gatas sii ko rarb o ina iyan, na pndidawan o ina iyan, na anda i kapakagiraw o ina, la, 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 sa makatlo bo, na datar ka bo, sister, miyanambayang sa 100 ka rakaat, sabap sangkoto a balas a giyangkoto a kapphakaombongan ka sa gatas ko rarb o, manga oripn o Allah, rarb ka ko wata ka. Imanto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, andamanaya mambo i di kalalongi ko manga wata a taman sii ko kapakainom on sa gatas na, gira kowan na adn pn mambo a nipple, false nipple. O, gira pnggorok na sasngn ka on angkanan a nipple. A da a gatas on na nipple bo. Na psispan mambo o wata. Samanoto false nipple. Inipoon sa ka, di ka, giyangkoto a wata psosopn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di ka di pamagakalan, makala mambo bra. Apiya magakalan ka inipoon ko maito ko na kapamagakalan, makala mambo so wata, a'udhu billahi min zalik, na bra, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, panda ba tiyo? Inan di olaola tano sii sa giyangkaya kapphagintaw tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so mambo sktano a manga dato, antonaa i responsibility tano? Na sii sangkoto a 2 ragon na kinakinanglan na o khagaga ngka na pkipotaa pka angkoto a sokay i misis ka ko ibarat na kapakainoman iyan sa gatas sii ko wata ka. Anda oto sabap? Na pagogopaan iyo oto ka you are developing, you are producing the next leaders of our nations. Aya mapipikir sii, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na skano a manga dato, a manga pagari akn, skano a manga sister akn a manga bai, na giyangkanan a manga wata tano na pndibilap kano sa next mufti of the Philippines. Giyoto i pagisa iran a maulana, antaa i mufti man sa Pilipinas? Na da pn aki, da pn. Giyangkai a manga mufti na da pn aya ma-appointed a tito a mufti sa Pilipinas ka isa ko kowan na adn a jurist tano. Aya moripori ini, miya-jurist sa Pilipinas, na giyangkoto a loks tano a si kowan, former vice governor, si Attorney Saaduddin Alawiya. Giyoto i moripori. Na giyanan i pzikatn tano a ino niyo ay di pag-appointed na giyangkaya Muslim jurist ka adn a katagowi sa mufti a Pilipinas. Ogaid na imanto na katetegelan tano na mufti sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ka kagiya sktano pn a mababaling sa giyangkaya liyo a BARMM, na kagiya sktano na babangsa tano sa Bangsamoro, na mapapatot rktano so kapdayawa tano ko ifta iran, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapapatot rktano. Tonaa i pakaoriyan akn sii a masosogok sa kapagintaw tano, kabnar o manga wata tano a manga dato, manga bai, na sii ko kapangaroma. Ka aya dn a kadaklan, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na fasid, kokoman iyan ko nikah, kiyapakapangaromaan ka, pinikipangaromaan ka ko wata aka, tigl ka. Basta a da makaway so wata aka mama, wata aka babay, na aya kokoman iyan na nikah na fasid. Giyoto khapakay a khakaromai angkoto a tigl, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na giya dn i manggogolaola tano aki. Ptgln so mama, ptgln so bai, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka aya pn man a kokoman iyan a mas mapiya, na giyangkoto a kaptarimaa o pangaroma ko babay sa tiyarima akn a karoma ko si giyangkaya si Khadijah, a wata a babay, ari ska panogangan akn, na tiyarima akn sii ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala, sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya mas mapiya na pkn'g pn i Khadijah. Kaoto. Na aya sktano na di ka itatapok, ka di na lka sa gibon, lka sa kwarto, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanto a madakl a masosogok ko kabnar o manga bai. Pndapati ka man a aya kokoman sa Sharia al-Islamiyah. Sisii anan sa PD 1083, Presidential Decree 1083. Ka oman o pnimanda so manga wata ka na khadimanda ka ina. Ka fasid angkoto a kiyapakipangaromaan ka on. Fasid a kiyapakapangaromaan ka ko wata aka. Na sisii anan sangkanan a PD 1083, Presidential Decree 1083, a isa ko 1976 na mimbalid na pangitaban sa Pilipinas. Giyanan i tinodan tano ron a manga viewers akn. Na korikan tano aya. Kagiya di tano kapakaproduce sa mapiya a manga leader. Anda sabap na mimbata a giyangkoto a kiyapakipangaromaan ka ko wata aka. Mimbata angkoto a kiyapakapangaromaan ka ko wata aka na produkto, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasid, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi min dhalik. Rilaan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rilaan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa giyangkoto a miyangasosogok tano. Sa insha Allahu Ta'ala na inao sa adn a mapakilapis iyan pman ko manga pagari niyan, siringan iyan, na inao na paki-wait niyo kiran dn ka katiya magaan dn a giyangkai kakhatalingoma a giyangkai a iftar tano. Insha Allahu Ta'ala, manga bangnsa ko, di pndarayon on sa kapamakin'g iran. Na inao, pakaoriyan akn on ay. Imanto na ika-18, ika-17 sangkai a Ramadan, maana, tlo-tlo gawii, na khatalingoma dn so paganay a kagagawii ko Lailatul Qadr. 10 gawii a pkaori, May 13, May 13, manga babay akn, manga pagari akn. Na khatalingoma dn a giyangkaya kagagawii ko 10 gawii a pkhaori, na manimama so manga dato, na manibabay so manga bai, sa insha Allahu ta'ala na katodayan tano a giyangkai a remaining 10 days or 10 nights, ka matatago on a giyangkoto a Lailatul Qadr, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Maana sa dn sa makapagamal sii sa giyangkaya opama na ibarat na Lailatul Qadr, na imanan, opama na ontong para, opama na iman ko Allah subhanahu wa ta'ala, ibarat na kambilangatawan iyan, na langon pman mambo a miyandosa ngka. Allahu Akbar. Miyandosa ngka. Maito mala, small, medium, large, extra large. Alhamdulillah, inirila rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ya Allah, rilai kami ngka. Rilai kami ngka. Rilai kami ngka sa giyangkaya Ramadan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.